23 Marc 2021. Zekkán Suez Canal hoiyóre doijja asé, yíantu kargó cíp yían aibár cómot mazé doijjar mazé fatáijja ói gílgói. Yían eto boro bódda de, yían doijjar mazé fatáijja ói zonor fore honókkán jiníce yíanoré ar lorai nofarér. Zekkán Suez Canal hoiyóre doijja asé, yíanottú aró dui gunná bódda óilde buthi yíana. E buthi yían óilde 50 mitar foijjonto usól. 16 thála ekkán bildhíng zeddúr usól, éddur usólola buthi yíana. É sulór mazé fura duniyair mazé e kargó cíp yíanor bonnai hár ekkán hóbira hábosor zekkán muúmor sábba asé, yíanor mazé yíanor hotá thaitel diya cúru goijjé. Jaáñs yíanor mazé 20,000 foijjonto konthénar ókkol asé. Biyuwas bafo, e konthénar iín 20,000 añçe diya. Éto boro buth. Yían asimbir mazé duní dhákottú eilla bazá bazí giyé, honó buthe, honó jamse, honó theknikel jiníce yíanoré ar lorai nofarér. Suez Canal zekkán doijja asé yían insáne banaiyé dé. Yíanor lambaiya asé dé 193 kilomitar. Eilla coça ódde óile 200 kilomitar foijjonto coça. Estén USA ttú foijjonto Afrikattú fakká zaiyóre Iurópor mazé góle dé jaáñsa. É buth ín zodi Suez Canalottú zadde óile ítarattú teló basi zagói, thaimó hom lage foóñsite. Yíanolla bóli fura duniyaiye zedúkkun mal ókkol maga, malor buth ókkol solafíra goré, ín beggín Suez Canal Ijiptor zekkán doijja asé yíanottú sole diya. Estén USA ttú foijjonto Suez Canaloré fakkáiyóre zaiyóre Esiyar mazé foóñse goi diya buth ín. Ever Given zekkán buth bazí táikke hoiyí doijjar mazé, duní hañsar mazé bazíyoré yían eén ekkán jam boni giyói dé, lak lak buth ókkolóttu fisé tái zagói foijjé, kiyá yíanoré ar koros goríyoré zai nofarédde. É sulór mazé fura duniyair maincór muúntu ekkán hotá óiye dé ki, akír eto boro bódda buth yían, yar age honóddin doijjar mazé fatáijja ói ná táke. Jam noó, eké fór mazé kiyólla óilo? Ever Given zekkán jaáñs baijjé hoiyí, yíanor lamba asé dé 400 kilomitar. Biyuwas bafo, zekkán doijja hoiyí, yíanor lambaiya asé dé 200 kilomitar. Yáni jaáñs yían doijja yíanottú aró dui gunná fatáijja lamba. 20,000 foijjonto lud goijja konthénar ókkol asé. E konthénar yíanor mazé edúkkun mal boijjé dé, homsé hom Amerikar US dholar 1 biliyon thiañr mal estimet goijjé eré. E kargó cíp yíanor mazé, jaáñs yíanor mazé ze hodún konthénar asé, íinor uzón sailé óddo 3,50,000 thon foijjonto asé. Báiyain ókkol, eilla hodún konthénar 20,000 asé diya buth yíanor mazé. E uzón ín loiyóre zodi tulana goródde óile, zeré ekkán onorá hañsar mazé pilin dekór, Boeing 747, eilla pilinoré zodi 2000 foijjonto ták goródde óile onorá, e 2000 pilin ínor uzón loiyóre, e jaáñs yíanor uzón loiyóre borabor. Suez Canal zekkán doijja asé yían honó eddur muró noó. Étolla bóli ze hodún jaáñs e doijja yíanottú sófor gorá cúru goré, é sulór mazé jaáñs sole dé hontú, fúl mazóttu sole dé, hañsattú honóddin nosole. Ever Given zekkán kargó cíp sófor gorá cúru goijjé yíanottú kissú cáttar bútore Nedarlenor zekkán thoón asé, Rotterdam, yíanor mazé foóñsibar accíl diya. Suez Canal doijja yíanottú ze hodún buth sófor goré, ítara becbák biínna lótiyoré sófor cúru goré diya. Mogor eké fommaye ziyán ekkán mosáil toiyar óiye yían kiín hoilé, biínna ze sulór mazé Ever Given buth yían sófor cúru gorér, é sulór mazé ítara dekédde cóñço uggúa boiyar toiyar óiye, ze boiyaror fáñti dúl bálu yó uçér. É sulór mazé e buth yíanor kepthene báippe dé ki, normeli añárar zindigir mazé añára zetobár e doijja yíanottú sófor gorí, é sulór mazé dé eilla boóut bar ókkol boiyar baiyé dé asé. Mogor e boiyar yían loiyóre honó buth yíanor honó lussán noóibo. Yíanolla bóli kepthene ki báippe, fottí din zeilla goríyoré zai éilla foóñsim bói diyéri. Mogor kepthenor ziyán ekkán báfa asé yían kintu fél óibo diya. E malor buth iínottú cómor uore foóñsano boro zoruli. Kiyá, iín zodi cómor uore nofoóñse dóile ze hodún maincé mal kinibólla soñi táibo, ze hodún maincé mal kinibólla bóliyoré aguri thiañ dibo, ítarar thiañ wafes loi félaibo. Étolla bóliyoré kepthene yó báippe dé ki, aññí zodi cómor uore foóñsi nofarí dóile añár kumbánittú gunári óibo. Eén hoiyóre kepthene sófor cúru goijjé. Google Mapor fothu yíanor mazé onorá zeilla dekór doijja yíanor lain, yían éilla uzuya. Ze sulór mazé 8:30 bazé biínna e buth yíanoré sáijje sófor cúru goijjé, é sulór mazé saádde duní dhákottú boiyar cúru óigiyoi. Ziyánor zoriya dahá zadde duní dhákottú dúl bálu ókkol uçiyóre jaáñsor ze uggúa kepthen asé, íbaye rasta tuwai nofarfán óigiyoi. Doijja yían zettót cóñço, e buth yíanoré zodi honókkán hañsar mazé nizadde óile bazi zaiboi. Yíanolla bóli buth yíanoré nizaiyó nofarér. E buth yían ettór bodhdha de yíanoré zodi eéngorí fatáijja gorí zodi doijja yíanor mazé dedde óile doijja yíanor dui gun noóibo. É sulor mazé buth íinoré áraibálla bóliyoré keptinottú beggúnottú aró asán torika ki asé híin hoilé espid tulíyoré bicí zoldir sáñte zaga íinoré koros goríyoré zagói foré. E buth yían óilde 50 mitar foijjonto usol. Cúllo thála ekkán bildhíng zeddúr usol, éddur usolola buth yían. Eilla buth yíanoré zettót eddháhottú boiyare maijjé, é boiyaror dhákka íbar zoriya jaáñs yían ikká zai nofaré, uikká zai nofaré. Bólke boiyar íbaye thélanor zoriya buth yían élai élaiyóre hañsar mazé ózer gái. Éilla halot zettót e keptene báfedde ki añáttu hámaha buth yíanoré espid bará foribó, zaga yíanoré koros gorí zagói foribó, noóile e boiyar íbaye e jaáñs yíanoré théliyoré hañsar mazé bazái félaibó, aññí zamot bazi zaiyum goi. Ze sulor mazé jaáñsor espid bará, solar espid bará, é sulor mazé arekkán mosáil toiyar óde ki, ze sulor mazé jaáñs bicí teisor sáñte sole, é sulor mazé jaáñsor fankáttu ze eggúa faní koros ó, faníre haçe, faní íbar bóror zoriya eddháhottú fanír léng bodhdha ói zagói, ar eddháhottú fanír léng cóñço ói zagói. Ziyánor zoriya zedháhottú bodhdhar fanír léng ói zagói, yíanttú thélam maranor zoriya buth ar eddhékka ói zagói. E buth yíanor mazé yó éilla óiye. Ze sulor mazé buthoré salar saádde fanír léng zedháhottú bodhdha asé, fanír léng íine buthoré assé assé thélam mari mariyoré hañsar mazé niyói. Keptene kintu sóolibár cectha goijjé, mogor kudurutor muúntu, nécaror muúntu, é kepten íbar ki okát asé sóolibár. Asimbit hañsar mazé zaiyóre jam ói táikke. Tói é jaáñs yíanor ze hodún fen asé, íin zettót balur bútore góli giyói ar jaáñs yían yíanttú lori nofaré. Akér 200 kilomitar fatáijja asé dé doijja yíanoré e buth yíane záfai félaiyé. Kiyá? É doijja yíanor dui gunná bodhdha ola buth yían. Onorá fotúr mazé dekór. E Suez Kinal hoiré zekkán doijja asé yíanottú eilla dinor bútore óittor ganór dóre sófor goré. Akér buth yían zettót bazi giyói oinno hodún cóñço cóñço ze hodún buth asé, yíanor fisé boro uggúa lain ói giyói. E buth yíanor zoriya malor dam uçát accíl decór mazé. Kiyá? Buth yían foóñsi nofaredde noó, yíanor zoriya fisóttu ar hodún ze hodún buth asé, íinó foóñsi nofarer. Yíanor zoriya dec duniyair mazé só samanar ze hodún dam asé, íin barát accíl. Boro boro ze hodún kompeni ókkol accíl, códor ókkol accíl, bicí ferecanir mazé fori gílgói. Kiyá? Fura duniyair mazé zedúkkun mal za, ére 30 parsent foijjonto mal e doijja yíanor sófor loiyóre foóñse diya. Toi yián zettót bondó ói giyói tóile fura duniyair ze hodún mal asé, íinor uore din ba din dam barát accíl. Uggúa antas loiyóre yián buzá giyé dé e doijja yíanottú macór bútore 300.8 biliyon US dolaror só saman ókkol oinno decór mazé import ar dé esport ó. É sulor mazé boro boro cípin kompenir ze hodún boro boro injiniyar ókkol asé, ítara boro boro druzar ókkol aníyoré, háñti gári ziín hoóir añára buzí fari fán, é háñti gári íin aníyoré buçor sairó dháhottú balu tulá cúru goijjé. Mogor e jaáñs yíanor muúntu ze hodún añára háñti gári hoóir, katarpilar, kren, ziíne meçi tulér, íinor dó cóñço cóñço fukor díkka mikká lager diya. 6 din foijjonto lagatar balu tulát accíl hañsattú. Toó foijjonto é buth yíanoré ekkiníssa foijjonto lorai nofarér. Akér fura duniyair pecar zettót e jaáñs yíanor kompenir uore, kumbánir uore foijjé, é sulor mazé jaáñs yíanor ze uggúa kumbáni asé, íbaye báfedde, eré ze hodún kargó cípor mazé añára konthenar tuillí, íin honó eccáçe lamai féla foribó. Lamonor fore zodi jaáñs fatol ói zargói dé óile, tói tarfore yíanoré oinno ziín hodún eskaletar asé, oinno ziín hodún áñti gári asé, kren asé, iínor modotor zoriya assé assé élaiyóre mazé niza foribó dé. Akér é sulor mazé honó sicuecon nodekí ítara mal samana ze hodún konthenar asé, íin zettót lamaibár cectha gorér, íin zettót lamaibálla sar, é sulor mazé fundi mací uggúa ze din asé hoóir, íba cúru óiye. Íba zettót cúru óiye, asimbir mazé doijjar mazé léng ókkol bodhdha bodhdha óiyoré aiyér. É léng íinor perecaror zoriya faníyo barát accíl, doijjar mazé faní fúlat accíl. Ze sulor mazé faní ókkol fúli giyói, buth yían eddúr foijjonto usol uçí giyói dé, eddúr foijjonto báci uçí giyói dé, oinno tinnán sairgán buthé thanonor zoriya yían onekgáne mazé aigiyói. E 6 dinor ze hodún meénnot goijjíl, boro boro elómdar ókkolé buth yíanoré lorai nofaríbo dé torika dekér. Yían kudurotir ekkiníssa icárar zoriya kintu kissú milítor bútore solf ói giyói. Yíanttú 6 dinor bútore cói codóri goróiya ókkol fura duniyair mazé 57 biliyon foijjonto thiañ lussán óiye hoódde. Akér kudurotir ekkiníssa icárar zoriya yían solf ói gíl goi diya.